Komat aphansi ratchari asongjapo pu kehok nangpo. Inut ratchari asongjapo songjapi pulotangte ning keding, ning keme, rat aphan kanghon, keduk kelak arat aphan kanghon ponthek, aning kethi dapde pen danglok, methang klemrappet abangphu kechokche kelele ahut kadiya ponthek abangphu henlo. Jongsi kaike amat ning kethi asap alam pen ajok methang klemrappet asongjapo aphan kachiplung kachesor pulotangte labangso asong abangke komantune ta ratchari anghoi ingnidun longle. Lasonthotsi non langdamlo pulotangte All Party Hills Leader Conference thihek pen APHLC ratchari asong atum aphan langdamlo pulotangte methang asong arlo klemrappet angbong kachetonte asap bak song arlo kechokche dokok pulotangte song pen kesor asai keklem rong pen ajok pini arni Assam Assembly kilik along Congress ratchari asong pen cherap prin aphi anta kerem thusi var thusap khangjanglo. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang kaike amat rat atam ajeng pen danglok kali kalang alam do-an charsilunsi keduk kelak arat aphan kanghon kangjinso anchot kalisi keso ke-un-e atum aphan hem angtar rit angtar kecharkliji aphan pu pen danglok osomar-lo kecharliji aphan kerapdun pini arni an rat atum ketheklong lapen anparta adap the-ang-e pen rat pen kachingki kemesen pen ajoksi Arni niphai phli arni Assam Assembly election angthek abangke klangdaklo. Anchot ta kalisi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang aphan abangke Karbi Anglong chot kalisi Assam angkangpi pen kehai a percentage sitame ingdeng hini alongsi amen klangdunlo. Lasik ekdam apor ahut abarim APHLC along Women Wings klembangpi Rita Kramsapi pen kaningjepon APHLC rat chari asong atum ke social media alongsi hai chotchot pu alamthe abangke pini arni abangke ahok alamsi nangmandetlo. Ahok, non aphong Assam Assembly kilik ahut setame social media along abangke BJP candidate atum aphan anta pachiru rintisi APHLC lapen Congress a candidate atum an aphan pahaisi MLA anghoi ta pangnipon rintilo. Bonta lake mangmun alam chot apotsi kedamtang Arni niphai phli arni abangke APHLC pen Congress a candidate atum inut ta kehaidun avesi BJP rat chari asong atum an chepahaipon rintilo. Vote langdam pulotangte BJP along kachedandun mate opposition atum kelong an a vote pangrum-et setame BJP candidate atum kelong a vote along amat phodundedet anpinlo. Langdamlo pulotangte non aphong abangke BJP atum opposition rat chari asong aphan keparem pamesi thekpon longlo. News report, Karbi Anglong Live.